Ajava ina kathei kathembingna khareli lairik mathālāk eina kapikahai, athumwui experience eina kapimikahai chili mapāntamla chili mahāngla, ina Delhili kathāda kākhala, katamnao akha sāda kālaga kathāda struggle sākhala kajiwui matangli kateokha hāngki kajili tai. Khanao khanāliva literary cum education conclave hi sāra jiakha, Delhili leida khaleiya shimkhurbingwui naongarābing hi school exam leikha malei, shuti leikha malei, kajipa hili kha yangmilu kaji chi iya thāda hāngngai. Iya Tangkhul tui hi shānglāk kahaiya tui akha sāngasakngai. Delhi hi ina imagine sākasā, machuk kasāwui eina ngateihao eina leisā. Ramli ina mazatranglaga ishāvā eina ishāvali khi hāngmara. Avainava, ili pheisāla machiholuilu. Chili kālaga ina ot kasā khuilaga i khalatta thākhaora kho da, langsolāk eina, themreklāk eina hānglaga, lupā 10000 da kashi kaphunglaga kāhai. Chi atamli call center hili kokhaisai. Interview va makhui. Ai, thākha iwui shepshi tuila mamathāphungla, chieina thāda showroom kathālila sāngasanei chieina, Mahilparpur wui showroom outlet kathā lei chili vāngahān mameiya, Southex li unghān mameiya. Chiwui shimkhur mirin hi marakhaliva hao kasā theida kasāng akha lei da, ungshi eina chili ngari laisang khavaila makhaleiya shimkhur ngasā kaji atam akha lei. Gaurangam, nava entrance la pass sāhaora, interview la pass sāhaora, kha na admission masārarmara, kajina wa. Chieina terrace tungli phak akha hamlaga, aphei khangkālaga, sirali yangkālaga, kachāngli yangkālaga, khararchan sā, naliva Jishuna atang eina, na Gaurangam admission sāhaolu jiakha masāmara da, ana ili hāng ji. Mirinla chothaokida, kachot chieina ara shimlila lui otla maungsāngaimada i tamkhuilākra kaji ningrin chi lei. Every week fasting sāna. Either Friday, Saturday, Sunday. Hiwui kaphā akhali thāda sāna. Marakhali bus li zatlala seihā sāsā. Nganui kachāng hi i coat suit sāngailāka. Class 9 li coat suit khop haimina i. Gaurangam, coat suit hiva naoda nana lairik themhaiakha, masanglu, i mangavaimara jila ngavailu da hānglura jina wa, ishāvāna ili chi hāng jina wa. Kha i chi atam chili ali phap matāmada ya. Chi atamli i lawyer sāra da lei pāna chu. Aruihon 44 degree kālala, ya 45 kālala, coat kazika masangkha mavāpai. Chili kala i kachangkhat Varivarali ningshi. Aja i hithāda ningshaplaga, at least hithāda seihā masākathei avāwui, avawui nao china hithāda nganingda khalei. Ara ina hāng, Delhili kālaga ina wukhanangmeithui kaji kakhaneli, first pa chi ina kupnanaili hānga, laga kupsanghaoki jina. 2008 ka 9 li khala, i hi Tangkhul Katamnao Long Delhiwui president sāra da i nganing kaji. Ashi hi Tangkhul Katamnao Long Delhiwui president, kala executive council, kala Tangkhul Katamnao Long Delhiwui functionaries bing, advisors, kala church wui eina rāda khalei pastor bing, kala churches wui eina thāda members rāda khaleibing, kala Spooners wui eina rāda khalei Eliab, kala ajawui literary meet wui, kala education conclave wui committee members, kala convener, unit khangateiwui eina rāda khaleiya katamnaowui kathānabing. Aja TKLD li kachungkha ningshida leiya, ili hikathā atam khamiwui vang. Ashila mi phāphālaga masamphangmada last li ili rāhāngnei. Chieina ina thāda mathān thuthup eina, ai nathum mi maleimana da kha ila mathān thuthup eina mayākhaminei. Kachangkhatta aja hikathā occasion wui hi doctorate bing themlāk eina, tālāk eina, chuilāk eina tamkhui kahai mibingna sāsi chi mathāmeili jina. Iva writer la maning, author la maning, iwui mirinli article la khani kathum shimān kapithara. Kha thāsālala, TKLD nala, ya, mei upai maleithura kaji hili thāda khi kasālaga, ina thāda ningkālāk eina chi ningkā. Oh, mayāngailāk eina, ashi chithāda leiya kaji chili ina rāngacham sangkhami kasāna. Da, ajava ina kathei kathembingna khareli lairik mathālāk eina kapikahai, athumwui experience eina kapimi kahai chili mapāntamla chili mahāngla, ina Delhili kathāda kākhala, katamnao akha sāda kālaga kathāda struggle sākhala kajiwui matangli kateokha hāngki kajili tai. Yaruina, mipa hi kachikathā mikhala kajila masāmihaiya ya. Kha ithum mikumo hi kachichāwui khararchan ngavā sāra, kachichāwui history ngavā sāra. Chieina thāda ina Delhili pamkālaga kathāda struggle sākhala kaji matangli kashinaga masāngda thāmara. Sāngkha ili nongmei kapki kaji mi lei jina. Kha ina iwui hi mavāchaoranglaga ina katamnaobingli akha suggest sāngai. Khanao khanāliva, or next year nashi zingkum khani term da ya. Chieina hikathā literary cum education conclave hi sāra jiakha, Delhili leida khaleiya shimkhurbingwui naongarābing hi school exam leikha malei, shuti leikha malei, kajipa hili kha yangmilu kaji chi iya thāda hāngngai. Kajipa vāra families hili more than 200-300 pamda leira iwui theikhui thākha ya. Aja hi chiwui naongarābing chi shuti sāsāda competition naoli rāzangsershi jiakha hall hi mapampaimara da nashi teonāna de. Kha arui yangda kha church shi eina kachungkha theida lei, kazika chiya pamda khaleina church kahai chiya vacant kasāna yo. Chieina khanao khanāliva chipa chiwuili kha yanglaga timing chi kha yanglaga sāmishi chi mathāmeira, malung mavātlu president, kala ishiwui committees bing ya. Kakhaneli, hikathā hi sāra jiakha, iya ima ram Tangkhul tui eina sāngasakngai. Maramna khiwuivang khala jiakha, ara hili sāda khalei, aja sāda khalei hi matailāk eina iya katamnaobingwui vangna da iya shitsanga. Thāda ithum kathā ot sākahaibing khikhawui vang maningla, shokrāda khalei katamnaobingwui vang, thāda ima ram tui hili reisang, haksang, shāngmeikhavai, matuitheimei khavai, kala ithumwui ideologies leida khalei, ithumwui phaningda khalei khikha kasā hi in the form of essay la, arui extempore leida lei, art la, hikathā hi ima ramwui, ithum khalattawui sākhavaiwui vang kachida leira da iya thāda machuk kajina. Kateikum khi zingkumli khala malaiya ya. Poetry hi Tangkhul tui eina pāngasaka, mashinaobingli ya. Mi kachungkha struggle rāsai. Kha athum struggle rākasā chieina athum chi tamkakhui lei jida lei yo. Chieina iya Tangkhul tui hi shānglāk kahaiya tui akha sāngasakngai yo. Chieina nathumna sāpaida leiakha next pāliva thāda Tangkhul tui eina competition la naongarābing chila kha haimilu kaji chi thāda iya hāngngai. Aja haikha mahaikhala yangthei ko, program va kapāpai kha khi format eina khi formula eina sāda leikhala kaji chi i thāda matheithura ya. I hi Delhili kakā hi 2001 li kai, March wui tarik 13li Delhili pheikar kakar sangsa. Chili kakā tharan Delhi hi ina imagine sākasā, machuk kasāwui eina ngateihao eina leisā jina. Kasikna kasik. Yang, sāya kaji ko, asham mana sāng. Kasāna kasā, laga Delhi kha kashungna pamrao sā jina. Thāda tharmathenglāk eina khikha eina ya. I first kakazang chi Brahmaputra train eina kazang ya, katapna katap ya, train chiwui thāda kachot chi ya. Kazangla Mahipalpurli kazang. Ramli ina mazatranglaga ishāvā eina ishāvāli khi hāngmara. Avainava, ili pheisāla machiholuilu. Chili kālaga ina ot kasā khuilaga i khalatta thākhaora kho da, langsolāk eina, themreklāk eina hānglaga, lupā 10,000 kashi kaphunglaga kāhai. Delhili kazanglaga ara khi sāmara. Ot sāra da, chi atamli call center hili pokaisai. Interview va makhui. Ai, thākha iwui shepshi tuila mamathāphungla, chieina thāda showroom kathālila sāyangsanei chieina, Mahipalpurwui showroom outlet kathā leiya chili vāngahān mameiya, South Tex li unghān mameiya, kathum mati shivai, ina machukkhui. I hi ot masāranrangai de. Lairik tamphara da. Shimvā, as avāva ina hānghai chi khalan khuili haowa da i hāngunglaga i lairik tamphok. Lairik tamphok khuihaina. Ina hāngkhangai va nava, iwui khararchan hāngngai maningla kha nathum ithumwuilila struggle hi leisāra jina. Ithumshi hi shimkhurla maringphāthuda, nathumshi kathā khala matheimana ya. Kha arui ina hāngngai hili, thāda khanuithot hili pamkalaga mirin ringphālāk eina kapam mida lei kha chiwui vang thāda kahāngna. Ithumshiwui shimkhur mirin hi marakhaliva hao kasā theida kasāng akha lei da, ungshi eina chili ngari laisang khavaila makhaleiya shimkhurla ngasā jina atam akhali. Thāda mirin chi thāda chotlaga kā jina. Chieina ara lairik tamra da decision khuilaga ara hili tamra kaji. Chi atam chitharan i hi 5 years course sāi, BA LLB ya. Then admission hi 14,710. Ina mirinli mamalailāk kaji, mamalaira kaji. Chi atamli pheisā chi amount chungchangkhat kaji. Shimli phone sāngo, marar marar jihao. Iwui ngasopam pa china jiakha, Gaurangam, nava entrance la pass sāhaora, interview la pass sāhaora, kha na admission sārarmara, kajina wa leile. Ramnao sāmo, background theingarok mo. Naliva rā, shim chi sānāhaida mapipai jina. Chieina terrace tungli phak akha hamlaga, aphei khangkalaga, sirali yangkalaga, kachāngli yangkalaga, khararchan sā. Naliva Jishuna atang eina, na Gaurangam admission sāhaolu jiakha masāmara da, ana ili hāng jina. Kha, chi atamli ili khina push sāmikhala jihaiakha, seihā kasā. Hithāhaoda i righteous sāhaowa, khikha sāhaowa kaji maninglākmana. Chi atam chitharan, mirinla chothaokida. Kachot chieina ara shimlila lui otla maungsāngaimada i tamkhuilākra kaji ningrin chi lei. Every week fasting sāna. Either Friday, Saturday, Sunday. Hiwui kaphā akhali thāda sāna. Marakhali bus li zatlala seihā sāsā jina. Da kachangchangda Varivarana ngahānkāda law hi tamkhuilaga i hili thāda practice sālaga pamkharāna. Chiwui lungli thāda ringkashi ringkaphā hi kachungkha lei. College lila ojāli nganui. Kha ithumla boarding li pamkalaga thāda Naganao, Tangkhulnao sākhaida sincerity kala iwui chi iwuina kaji chi leida. Ithum khangachā eina law katam hili moot court da ngavai. Court li thāda khangarar thāda case kasing thāda ithumwui katamnaowuilila chi sāi. Ina first khuina. Shim eina themraklai na kha ili second mihaina. Chieina ina iwui dean li vāngmo jina, khi eina ili chithā jikhala. Khangareo zang, Naganao hi theidala. Thāda mangareo theilala, kateoteo ngareo sang, iwui ngasonaobing chi mangareo theila. Ina first khuila ili second mihao, second mihao. Library li, lairik khamathā leida khuira da vākha, athumwui theikhamasuili, leilala ithumli mamila ngathumla ngahai chingama zang. Ina complain vāsāshon. Kha iwui complain chi makhuimila. Ina complain vāsā, awui subject li ili fail sāmi, detain sāmi, da chithāda vai. Rickshaw li tong kazatli, gari li kazatli, seikahom vāshida kahāng. Yaron ngalā akha sāda marakhaliva, cho, ajava hithāda lei hi vāsānei, da zammanglaga mangsei kajila ngavai, kha nganui kachāng eina ithumva, zammang phalungda khikhala masāzapapamna ya. Kha, ina hāngkhangai panava, damda leilaga temptation chi kachungkha rai. Aja ina tai mashida khalei hi, i kachangkhat kahāngna, i masāran maningla khangateili yangsi je. Nganui kachāng hi i coat suit sāngailāka, class 9 li coat suit khophaimi i. Ya, class 9 li coat suit khophaimi. Ishāvāna ili hāng. Kahorngam, sāngaina majilo, pheisā maleilaga, kajina. Ina kathāda khopkhala jiakha, chiwui atamli ithum hi year nao vai. Chieina June chutti kathā ungkha year thuilaga ina ngalang yor kajina. Ithum lui kasā, tangkui kasā khi kathā jiakha, ngalang man lupā 30. 30 rupees. Chieina ina phei khuilaga ara pheisā chi kaziplaga ina coat suit da khopna. Chieina ishāvāna ili hāng. Kahorngam, coat suit hiva naoda nana lairik themhaiakha, masānglu, i mangavaimara jila ngavailu da hānglura, jina wa ishāvāna ili chi hāng jina wa. Kha i chi atam chili ali phap madamda ya, chi atamli i lawyer sāra da leipana chu. Aruihon 44 degree kālala, ya 45 kālala, coat kazika masāngkha mavāpai. Chili khangateili vākha coat wui Chi hola hailaga chili akha sangrolui fu jina ithum count da yang. Da ina thāda hāngngai ba, arui i hi thāda achieve sālaga mirin hi ringphāna lei kaji, kachida hāngngai maninglākmana. Kha mirinli temptation hi kachungkha kharāwui alungli, na ina khānghaiakha mirin hi thangkha mathangkha va achieve sāpai kaji chi, i thāda hāngngai kaji. Akhala hāngla, thāda hi ina khikha, thāda khikha kasāmana yang, thāda ashama mamnashiki jiko, khikha masāki jiko. Mirinli chotchāngmeithui chi khi marao. Mili chālāk eina leishilāk eina yaronla sāda ngahānlaga makhamayāwui thāda. Ya? Yaron makhamathāla maning, yaronla mamathāmana sansā jina yo. Ina kahāngva chiwui dechak kasā, chiwui kachot kachāng chi kapai maning. Khi eina mamayāmarao. Mirin ringphāla maninglaga. Ya? Avāva jiakha, machākha iwui thola kannanaibing hi, iramwui check post hili khamui yorsā chi, ishāvāwui khamui shaimeida zangda leira, nathum hi machākha, kaikha. Ishāvā hi khamui yorlāka. Ngayā rongthailaga khikha sāthai ya. Iwui ashee asāli chi zangda lei arui ya. Ishāvāna Mothe farm sāi. Machākha iram check post li loshaiakha check post la zata, shipai pamhaida, da chikathāwuila zangda leira. Chieina, thāda struggle rākahai, hāngkhangai hāngsi chi, kachichāwui story ngavai ina kahāngva, makupki jina. Kala i kachangkhat Varivarali ningshi. Aja i hithāda nganingshaplaga, at least hithāda, seihā masākathei avāwui, avawui nao china hithāda nganingda khalei. Arui ina hāngva i khalatta iwui shimkhurli ina praise sāmaninglang. Mirinli ithum hi kachichāwui struggle ngavai. Yangtālaga ringphālāk eina katheimana kha, kachichāwui wuklungwui, kachichā shimkhurwui, kachichā mirinwui khararchan ngavai jina. The struggle kachungkha leisālala, mirinli dechak sākahai kachungkha leisālala, iya ning masuitāhailu, march forward, kaji chi iya hāngngai. Yao, Delhili kālaga ina wukkhanangmeithui kaji kakhaneli, first pa chi ina kupnanaili hāngngai, laga kupsanghaoki jina. 2008 ka 9 li khala, i hi Tangkhul Katamnao Long Delhiwui president sāra da i nganing kaji. Na, Tangkhul Katamnao Long Delhiwui president sāra da avāvālila hānga, ngasotnaobinglila hānga, atam rāranglaga tongli campaign zatkahai, campaign in the sense phone sākhavā kahāng ya, ila nganingki. Mi kachungkhana ili ningmaonga, chi atam chitharan north south hi hot sālāk eina leisai, east south li pamsai, Jamia wui khikhali pamsai ya. Thāda north south politics khi sāda lei. Ara kahor ngamaningra chieina ai south wui group na push up sāna da. Delhili maholāk eina election kasā chi ithumwui atam, iwui atam chilila akha sang, no? Iwui atam chilila akha sang. Bus vaingaroklaga, ina vote kakhui hi 300 something above. Iwui kākahai pana khuina 700 above da kakhui sāna. Chi atam chi ya. As, wukkhanang pai maningna ya. Thāda ningli kachot chi ya. Da chiwuili khararchan kachungkha lei. Kha ina kahāng panava, kha chithā sālala, mibingnala ili phaninga. Skorngam hiya, akha sāshoklapai kho, makathuda a hila. Kha awui term li ina disturb masāmilākmana. Ili disturb sākahai mi kachungkha lei, chi atam chili yonda phaninglaga campaign sākahai ya. Naoda mibing chila president la rāsāli pa. Kha athumla hāngrai. Ina kahāng panava, ithumna ot hāngkhangai panava, ithumwui thāda ot kasā hili stumbling block kachungkha lei kha, chipa china nawui mirin vāki kaji, iwui mirin vāki kajili block masāngasakhaialu kaji iya thāda hāngngai. Aruihon hi ili mibingna marakhali phone sākha, ya, mirin chi chithāi da hānga. Nana kachiwui ringkashi khalei, garila thao, YouTube lila thāda khi sālaga ringphālāk eina zatshon, da ili ngahānhaowa kha, deep down in my heart, thāda ya, shimkhurwui kachot, thāda mirinwui ot sāvāki kaji hi kachungkha kachot ngavai. Chieina iva thāda leikashi ngasotnaobing, kala tamda khaleibing, kachichāwui ramnot thāhailaga, hili kāra da kāhailaga, kachichāwui ot kasā chi iya ningsanglāk eina sālu kaji chi iya thāda hāngngai. Achon thang few days back, just 3 days back, few days back, yang 3 days back, i hi ashram li vā jina wo. Chieina ngasotnaobingna phāzāsei jihaida zālaga rā, gari vāthaokhuilu shok chieina, as, Pung baro maikhawui chāngna wo, kha mi hi khavā, thāda khikha sāphok haina wo. Kathum chi ringphāna zatda khaleina, yu vālaga ya. Then i shongfa chi mamathāna, matheina thuda, iwui ngasotnao, ai, ithum, ya, ini shoksa da, ini shok wo. Chi, tanglo, ni zang ni. Akhava chi matheimida hāngda khaleina wo. Ina kahāng pana ma, na i hili kathāda okthuida leikhala, kaji i machukngasakngai. Ya? Katamnao ranu, ot kasānao ranu, kachichāwui otli kathāda leikhala, kaji chi i thāda hāngngasakngai. Kala ithum hi call center lila kachungkha sāda lei, mi kachungkha sāda lei ya. Ina Christian akhamang hānga, mi maningmong langlo mi kachungkha call center li sāda lei, thāda genuine call center ka fraud ka kachungkha sāda lei. Kha ili mi akhana sincere sālāk eina kahāng, amei, i atam akhali call center li sāsai. Kha awui hi kateokha mamayāngaina chi pāshili sāna yo, ana tharlāk eina hānga. As, iwui pheisā samkaphang hi thāda, lupā 100 note kathā kaikha maphungngai ina ya. Laga pheisā hi namshida, da leina. Kha ara ana sākasā atam hili a makazipkhui sālāk kazip. Ara masākapai atam chili ya. Chieina thāda regret kasā, thāda mirinli regret kasā chi ngavai kaji. Leikashi ngasotnaobing, na i Delhi li kālaga, miwui ramli hithāda pamlaga, mayālāk eina pamda khalei. Kala ot sāda yangda kha ara mayālāk eina thisāda lei, thumor ringphālāk eina ya, dress kathā ngavai lei ya. Iya khāngsa. Khānglaga, ithum mathāda sālaga, kachangkhat na ina shimkhurwui kasak, kachot china yaruili active sālāk eina participate masārar sālala, na i khalattamangla ning mazinglāk eina kapam hilala society li contribute sāi kaji chi iya hāngngai. It's not necessary that na president sālaga, tangwui coordinator sālaga, church wui khikha sālaga, mili hithāsa, hithāsa kajina iya, yaruili katom maningmana da iya thāda shānkhuingai. Kha na i Tangkhulnao akha sāda ning mazinglāk eina pamlaga family lila problem mami, yaruilila problem mami, katamnaobinglila mami, laga kapamva hila maikālaga hi yaruili kakatomna kaji chi iya thāda hāngngai ya. I hi kateonao sāngna matuihai thāda ya. Chieina ina important sālāk eina kahāngra jiya, naoda hāngnao yo. Then nathumna chingri eina thāda nganākhami vang iya kachangkhat ningshi ringphai, iwui hili thāda tamkhuipaiva khikhala maleisālapai kha, ina kahāng pana va, mirinli struggle kachungkha thāda khikha sāda rai kha, kachichāwui kachot kachāng khalei chilila thāda khānglaga thāda kachichāwui aim chi vākhuingai chi vākhuilāksa kaji chi thāda hāngngai. Ina himang hānglaga hi eina katang sāga yo. Iwui apreivawui ngasotnaova hi ngalā mathāna kaji. Thāda ila chāngwui eina hāngva, ngalā mathāi da ishipala hāng, marakhali yuichingai de. Thāda, ach, i leilaga mili mathāi da kahāng chi chingvai wo. Kha ali kahuiva hi, ngalā chakshi, mayar chakshi chungkha chi ko, pimples na pimples ya. Thāda mamathā thāthā jina, ili hānglu kha maungshung thāthāki jina. Kha ana ali kahui hi kathāda huikhala jiakha ya. Shanaova hi thāda Valentine's Day kathā leiakha shanaovana masamphangmara sālala, dollnao kahak akha singlaga, awon singlaga vāhao. Ana masamphangmara sālala, marakhali ishipali mihaora, marakhali mili chiphun zanghaora. Awui huida khalei ara hi. Zingkum khani kathum ana sāda huipamna wo. Marakhali chocolate khuivā. Masamphang, shanaova china masamphangngaina chi sālala. Thāda ana huida khalei style chi, chocolate chi hovāra, athei chi hovāra, khikha last liva ani ungshung haowa, ina kahāng pana. Honkamaina, hili kapam hi, ila atam akhali Delhi li pamlaga, ila Delhi wui judiciary exam thāsai. Akhashi vāthāyanglaga, oh, hi iwui maningphungmana. Kaja pheisā darkar sāi, judiciary kathāla ya. Lairik pamlaga khikha kathā chi. Chatchat vāthāyanghaina. SSC coaching la zangai. Pheisā khuihailaga, chili ka tribal naobingna pheisā khami ngavai wo. Chi khuihailaga, shimpharā mivai wo sāda. Shimpharā mihailaga coaching maningda. Rā Batra li ya. Ta chithāda khi sāi. Hāngkhangai pana va. Nana aim sāda khalei chi kayākha chotranu, kayākha nana khi sālaga, nawuili sākashap lei. Kha i chotmarao sāla, Delhi li khararnao hiyākha leila, Delhi wui khararnaobing hi, ningkahak kapai maningda. Ojāwui church la leida lei, ojāshiwuila leida lei, kachungkha leida lei, hili police na jiakha ara song sāda leida lei, officers na jiakha kachungkha leida lei. Thangkhali nathumna genuine sālāk eina iya, meiya John hithāhaowa jili, iya Delhi wui khararnaobing hina khalanhaora kaji chi iya machihānmana yo. Chieina kachot kachāng kachungkha leilala, ithum pao phāhaoroklaga, thāda mirin hili mangā vāmeida khi kasālaga, sinā tangkhuira kaji chi, vākhuipai sāsa kaji chi hānglaga hi eina katang sāhaowa yo.